でこれは今からもう、かなり22年前ぐらいに撮られた、ものなんですが、デジタルベータ感としてはですね、素材がなかったんですね。でこちらは、もちろんデジタルベータカットでも上映しようと思っていたんですが、いやこれどうせ上映するならということでですね、わざわざこの、デジタルリマスター版を作っていただきまして、ということで今上映されたものはこの映画の、DCP というですね、デジタルリマスター版の世界初上映だったということになりましたので、そのことをまずご説明したいと思います。でまず最初にちょっとプリク浅安監督にこの、映画の発端といいますと、放射線監督の出会いのことですね、どういう経緯でもともと出会ったのかというところをちょっとお聞きしてみたいと思います。J'ai rencontré Roger Hauchen en 1984 à Taipei. J'étais venu à Taipei, j'étais, je pense, l'un des tout premiers journalistes occidentaux à venir à Taipei, à l'invitation de Chen Kuo-fu, qu'on voit dans le film, qui à l'époque était critique du journal China Times. Moi j'étais à Hong Kong à cette époque-là, parce que je coordonnais un numéro spécial de la revue pour laquelle j'écrivais à l'époque, qui était les Cahiers du cinéma à Paris, consacré au cinéma de Hong Kong. Et à cette époque-là, tout le monde ignorait le cinéma de Taipei, et c'est Chen Kuo-fu qui m'a convaincu de venir à Taipei pour rencontrer les nouveaux les cinéastes qui allaient constituer la génération qu'on a appelée celle du nouveau cinéma taïwanais. そうですね、ホウ・ショウシェンとの私の出会いなんですけども、84年に遡ります、台北でした。でその頃にですね、台北を訪れるその外国人のジャーナリストなんていうのは本当に少なかったと思うんですけども、私がその最初の台北を訪れたジャーナリストの一人だったかなというふうに思います。実はですね、勧めてくれたのは、当時チャイナタイムズで映画批評家をされていたチェン・ゴーフだったんですね。でその時私はたまたま、香港にいたわけですけれども、それは私がまだ監督をする前に映画批評家を務めていたカイロシネマの特集で香港映画特集をするということで、取材に香港を訪れていた。でそんなに台湾で台北でそんな映画があるなんてこと全く知らなかったわけですよね。でも知り合いのそのチェン・ゴーフがですね、強く勧めてくれて、ぜひ台湾映画発掘べきだということで、台北に私が訪れて、そこでその新しい時代、いわゆる台湾ニューウェーブという監督たちの存在というのを知ったわけです。Donc à cette époque, on parle donc du début de l'année 1984, Ho Xiaoshen venait de faire Boys from Feng Kuei, que j'ai donc découvert à cette occasion-là, et Edward Yang venait de faire That Day at the Beach, dont Christopher Doyle avait été l'opérateur, et Sylvia Chang était l'actrice principale et la productrice. Donc à la fois j'ai vu les films et je les ai rencontrés à Taipei. C'était pour moi un choc parce que je découvrais quelque chose de complètement nouveau dans le cinéma chinois, et surtout j'avais l'occasion de découvrir le premier film de quelqu'un qui est Ho Xiaoshen, que je considère comme sans doute le cinéaste chinois le plus important de l'histoire du cinéma chinois à ses tout débuts. Et pour moi ça a été quelque chose de très important, parce que d'abord ça m'a marqué, ça m'a influencé quand moi-même j'ai commencé à faire des films, tout de suite après, 2 ans après, et puis ça a permis de créer à la fois une amitié et un dialogue avec quelqu'un qui est peut-être un des grands cinéastes mondiaux d'aujourd'hui. Et c'est un dialogue
qui a commencé à ses tout débuts, à mes tout débuts à moi également, et qui s'est poursuivi à travers les années. そうですね、1984年の初頭の頃だったんですけれども、その頃ですねに、放射汚染はフンクリの少年という作品を撮っていました。ちょうどその頃ですね、エドワード・ヤング、彼もですね、やはり台湾ニューウェーブの、もう一人の重要な作家ですけれども、その時に海辺の一日ですね。海辺の一日という作品を撮ってらして、それからその撮影監督がクリストフ・ドエルで、シルビア・チャンがプロデューサーと主演女優を兼ねていた。そんな中でですね、私自身は全くその台湾に、その台北にですね、そんな素晴らしい監督たちがいるなんて知らなかったですけども、本当にもう大ショック、カルチャーショックだったんですね。その中国映画に、こんなに新しい監督たちが存在している。しかもですね、放射汚染のその初期の作品ですね、その初期の作品を見たときに、これはもう中国の映画の歴史史上に残るような作品だというふうに私自身確信していました。ですから彼のその初期の作品にその時点で出会えたということはとても重要で、まだその2年後に私は映画監督になるんですけれども、非常にその影響されたということはとても多いですよね。で、放射汚染と私の友情というのはその時から始まって、いろんな映画を通しての対話、ダイアログが続いていくわけです。そしてその時にすでにですね、これは中国映画の歴史の巨匠というだけでなく、世界の映画の歴史の巨匠となるべき、そういう放射汚染とそのやり取りが始まって、それが今も続いているという形です。で、それありがたいのは彼の初期の頃に出会って、私も映画監督の初期の頃に、お互いが初期の頃に出会ったということがすごくありがたかったですね。It was so good watching it after such a long time. I love this. I think you really go into his head and it really spills out. It's so natural. You can only do this with someone that you know really well. If I could give you any director you want in the world, which director would you want shooting which director for this film? Three answers, please. 3 directors shooting 3 directors for their version of this. Thank you. I know it's a tough question. ちょっと今の質問で訳していただきます。素晴らしい作品でした。もうこの作品をですね、長いこと見たいと、見て随分経ちますが、また見ることができて本当に素晴らしい作品だと思いました。本当に、放射汚染監督の頭の中に入り込んで、彼のことが、よく分かりました。非常にこの自然な様というのはやはり、よく知っている間柄だからこそ撮れた、というふうに感じました。私の質問ですね、3人挙げていただきたいんですが、このような作品をまた撮るとしたらどなた、になりますでしょうか。You mean who would be the director that if you could pick 3 that at present moment you would like to? Which director do they shoot? Yes. So どんな監督を撮影する。誰が撮影してどんな監督を撮影する。なるほど。誰が誰を撮るかということですね。Okay, so who would you pick to depict who? Sure, yeah, I know. I got it. I don't think. You can answer in French. Oui, je crains de ne pas être capable de vous donner une réponse qui va vous satisfaire, parce que j'ai l'impression que l'opportunité que j'ai eue de faire ce film est parfaitement liée aux circonstances historiques de ma relation avec Rosia Haussienne. Ce film a été fait dans le cadre d'une série de films produits par la télévision française, où on demande à un cinéaste, éventuellement reconnu, de faire le portrait d'un autre cinéaste. Et autant j'aimais beaucoup les films qui avaient été faits dans cette série, autant je trouvais qu'il leur manquait une dimension qui était celle du temps, dans le sens où le rapport exceptionnel, enfin privilégié que j'ai pu avoir avec Rosia Haussienne tenait au fait qu'on s'est connus l'un et l'autre avant que notre travail à l'un et à l'autre soit reconnu. Et que de ce point de vue-là, il y avait une intimité, une connaissance réciproque et une confiance
réciproque qui aurait été impossible autrement. Comme vous pouvez imaginer, à la fois tous les personnages qu'on voit dans le film sont des gens dont j'étais familier, que je connaissais, que j'avais tous pratiqué, découvert grâce à Rosia Ossienne lors de précédents voyages à Taipei. J'ai eu l'impression, quand je recréais la soirée de karaoké, de reconstituer quelque chose que j'avais vécu de nombreuses fois avec lui. Et donc, ce qui m'intéressait quand je faisais ce film-là, c'était de faire un film qui soit à l'opposé de la problématique de la cinéphilie traditionnelle. C'est-à-dire que mon objet n'était pas d'écrire les films de Rosia Ossienne, d'analyser sa thématique, mais pour moi, et c'est pour ça que j'ai appelé le film Portrait de Rosia Ossienne, c'est-à-dire j'avais envie de faire un portrait d'artiste en tant qu'être humain, en tant que personne et en tant qu'ami. Donc en fait un film, et j'ai fait ce film parce que j'avais le sentiment, à cette époque-là, de peut-être être le seul cinéaste français capable de le faire. I know. そうですね、そのご質問にですね、きちんと満足するようなお答えができるかどうかちょっと心配なんですけども、とにかくですね、あの時にですね、私があの作品を撮った時の、その文脈ですね、文脈っていうのがやはりとても特別なものだったんですね。もうすでに私と放射線の間には一つの友情関係というのが結ばれていました。そして作品、皆さんご覧の作品っていうのは実はフランスのテレビジョンが長年プロデュースしていたその映画監督が映画監督を撮るというシリーズの一環だったんですね。で、その時にですね、私がその映画我々が、時代のっていうそういう風なシリーズだったんですけど、そこでちょっと何か欠けているな、ストックの素晴らしい作品が多くて好きだったんですけれども、何か欠けているなっていう風に今その時感じていたのは、時間の概念っていうその時間というものがですね欠けているなっていう風にそれまでの作品に感じていたんです。で実はですね、私と放射線の関係性っていうのは非常に特権的なものだったんですね。特権的っていうのはそのどちらも、全くまだそんなに有名でなくて流しられていなかった。だからこそお互いにすごくインチメートな付き合いができたし、そのお互いの信頼というものを築き上げることができた。そういうふうな関係性があったからこそ、できたというところがあります。でその後もですね、そういうふうに、知っているインチメートに知っている監督を、私のような監督として知られてなかった時に出会ったそういう人間がするっていうそういうふうな作品ってそれがなかったわけです。でこの作品ですから登場してもらっている人たちは私にとってはもうとても、よくなじみの人ですし、放射線が紹介してくださった、もちろんその1980年に出会ってから何度も台北に行ってますから、ですからカラオケのシーンなんていうのもですね、私が本当に彼らと一緒に過ごした時間の賜物みたいなところがありますよね。で私今回そのテレビシリーズの中の一環の作品としてするときに興味があったのは、それまでっていうのはどちらかというとそのシネフィル的なですね、伝統的なシネフィルの、問題提起の仕方で作品というのがずっとそのテレビで作られていたんですけれども、私がやりたかったことはそういうシネフィル的な視点ではなかったんです。何も放射線の映画というものをですね、ご紹介しようとか、あるいは彼のテーマを分析しようとか、そういうことではなくて、一人のアーティストのポートレートとして放射線、人間その人、友人としての彼というものを収めたかった。それはですね、当時私自身も思っていましたけど、僕にしかできないだろう、放射線のポートレートに関してはというふうに自認していました。Quand j'ai fait ce film, on se connaissait, on était amis avec Rosia Ossienne depuis déjà 13 ans. Et donc, au fond,
je pense qu'il y a toute cette durée-là, toute cette familiarité-là avec son travail que j'ai pu utiliser dans le film que j'ai fait sur lui. Donc, encore une fois, c'est certainement pas la réponse que vous attendez de moi, mais sans doute un autre cinéaste avec qui j'aurais pu, et j'ai envie même de dire j'aurais dû faire un film, c'est Edward Young, qui est le personnage qui est absent de ce film. Pour moi, Edward Young est un cinéaste aussi important que Rosia Ossienne. C'est quelqu'un qui est essentiel dans l'histoire du cinéma contemporain et dans la réinvention du cinéma chinois. Et c'est quelqu'un avec qui j'ai eu une amitié aussi profonde, aussi importante qu'avec Rosia Ossienne. Quand j'étais à Taipei pour tourner ce film-là, j'aurais voulu filmer Edward. Et Edward n'a pas souhaité apparaître dans le film parce qu'à cette époque-là, il était brouillé avec Rosia Ossienne, d'une part, et parce que il pensait que j'aurais dû faire un film sur lui. Et moi, au fond, j'ai toujours regretté, d'une certaine façon, de ne pas avoir pu faire un autre film qui aurait été consacré à Edward Young, qui, hélas, est mort trop tôt pour que je puisse le faire. そういうわけで、彭紹賢とはですね、友人としての13年の付き合いがありましたから、その13年という月日の中で培われたもの、そして彼の作品を知る中で、とても馴染みのものというのが増えていって、だからこそできた、それを活用することにできた作品だというふうに思っているんですね。そして今から申し上げることをおそらく今の質問に答えになってないと思うんですけれども、もし他の監督を私が取ることができたであろう、あるいは取るべきであっただろう、そういうふうな問いかけに対して私が一人答えを挙げるとすればエドワード・ヤン監督です。実はこの作品の中でですね、彼は不在です。でも私の中ではですね、彼は非常に重要な映画監督として位置づけられています。現代の映画史においても、それから中国映画を新しくリノベーションしたという、そういうふうな意味でも非常に重要なシネアストだというふうに私は考えています。で、彼ともですね、彭紹賢と同じぐらい深い友情というのを私は築き上げていたわけです。で、この彭紹賢のポートレートを撮りに台北に撮影に行った時ですけれども、エドワード・ヤンも実は出演してもらいたかったんですね。でもそれを彼自身が望まなかったという経緯があります。一つには彭紹賢とエドワード自身がですね、ちょっと気まずい関係にあったということもあり、でおそらくエドワードは私が彭紹賢でなくて僕のポートレートを撮るべきだというふうに思っていたのではないでしょうか。でそんなわけで本当にエドワード・ヤンのポートレートをやりたくても私は、結局結果としてできなかった、彼は本当にあまりにも早い時期にこの世を去ってしまいましたから。今回撮影を担当されていたのはエリック・ゴーチさんというカメラマンだと思うんですけども、この方を最近の是枝監督の映画でも撮影に関わっていて、起用された経緯といった点ですね、はい、そのあたりと、あと今回のドキュメンタリーで台湾ニューウェーブのジェネシスというか発端のインタビューに触れる部分がありますが、監督が実際にインタビューして感じられたなぜそういったムーブメントっていうのが時代瞬間に起きたのかっていう、印象というか、コメントがあればお願いします。
Alors, j'ai travaillé avec Éric Gauthier sur ce film parce que on venait de faire un film ensemble qui était Irma Vep, qui était notre première collaboration. Et j'avais eu beaucoup de plaisir à travailler avec Éric, qui à l'époque n'était pas un grand chef opérateur reconnu comme il l'est aujourd'hui. C'était la première fois qu'il venait en Asie, et ça m'intéressait de travailler avec un opérateur qui justement allait découvrir l'Asie et aurait une curiosité non seulement pour montrer Rosia Ossienne, mais aussi pour montrer le monde dans lequel crée et vit Rosia Ossienne. Son assistant était Stéphane Fontaine, qui lui aussi est devenu un très grand opérateur français, qui a fait une carrière vraiment très importante. Donc j'ai eu la chance d'avoir avec moi deux collaborateurs exceptionnels, en plus évidemment de Toulouche, qui est le pionnier du son direct chinois. Et donc je pense que j'avais avec moi le noyau, l'équipe la plus stimulante, la plus talentueuse. Les raisons pour lesquelles la nouvelle vague taïwanaise est apparue, je pense que vous les connaissez mieux que moi. Elle est apparue parce qu'à un moment donné, il y a eu un mouvement intellectuel opposé à la loi martiale, qui était en faveur d'une libéralisation de la politique et de la culture politique taïwanaise. Et l'existence de cette génération, d'abord d'écrivains représentés par Wu Nianzhen que vous voyez dans le film, s'est transmise aux cinéastes qui ont les premiers profité d'une liberté de parole, d'une liberté de commentaire autour de la politique taïwanaise, qui a été permise par une libéralisation politique. Donc évidemment, c'est lié de façon intrinsèque à la politique taïwanaise contemporaine. 菊池はですね、実はこの映画に初めて私と一緒に仕事をしたわけではなくて、実はイルマベッドでですね、エレキ・ゴチを最初に起用していて、最初のコラボレーションだったわけですね。その時にとてもいいなってすごく私自身が喜びを感じたんですね。でその時はですね、まだそれほど有名ではなかった撮影監督でしたけど、今では本当に、とても本当に巨匠と呼ばれるような撮影監督になっています。しかもですね、彼にとってはですね、アジアでの撮影というのは初めての経験だったんですね。でその初めての場所での好奇心、この知らない世界というのを発見する好奇心もあり、そしてホウ・シャオシェンが生きてその映画を作っているその世界観に対するやはりそういう新鮮な視線というのを彼が持っているというところも良かったと思います。そして彼の助手としてですね、ステファン・フォンテーヌというその撮影監督の助手がいたんですけども、彼もですね、今となってはですね、その時は助手としている立場でしたけども、本当に、非常に重要な撮影監督としてキャリアを積んでいます。そういうふうに、2人のですね、撮影監督が本当に映画的な才能を持っている人と出会えたこと、本当にラッキーだなというふうに思っています。そして、撮影監督もですね、その台湾の人ですけども、撮影監督エリコーティですか？撮影じゃなくて、録音。ドゥーチですか？ドゥーチ。はい。ドゥーチェという録音の人が出てるんですけども、本当に彼もですね、その台湾映画のその新しい潮流の中で大切な人ですから、そういうふうに才能のある人たちと一緒にできたという、本当に一番大事な人たちとできたという、本当にラッキーな作品でした。で、その台湾映画のそのニューウェーブっていう、それがどうして時代に起こってきたかの理由ですけれども、皆さん私よりもよく多分ご存知だというふうに思います。あの頃はですね、その戒厳令が、その台湾の
政治家において敷かれていて、それに対抗するような知的階級のムーブメントというのが行われていたんですね。そういうふうな抑圧的なその台湾政府の文化政策からの解放というものを歌った人たちがいまして、そのジェネレーションがあったんですね。それは作家であったわけですし、先ほどこの映画にも出てきましたウン・ニエンチェンなどもその一人ですけれども、そういうふうにですね、その台湾の政治に対してのコメントをしたりですけど、そういう言動の自由というものをですね、より歌うようになった、それがですね、その小説であるとか、そういうふうなものを契機として、映画の世界にもですね、その影響というのが及んできて、その台湾の現代社会についてコメントするような映画作品も出てきたというわけです。映画の中でホウ・シャオチェン監督が現代について、男性が中性化していってこれから女性が強くなる、私は俺はそんなよりも犬の群れのような男性性が好きだみたいな発言もありましたけれども、浅安監督から、ご覧になって例えば先ほどの質問の続きみたいな質問になりますが、先ほど映画の中ではそのニューウェーブが起きた後に台湾から香港に出資があって、でその出資の後に香港映画が切られたというお話がありましたが、現代に入ってこの2000年以降になると中国大陸の方が強くなって、そのお金が香港の映画を制約しだしたりということもあるかと思います。でそうした中で映画の作り手の現場にいらっしゃる浅安監督としては中国の勃興に代表されるような近年の変化は映画制作にどのような影響を与えているとお感じになるか、あと今の映画制作の現場に浅安監督がお捉えになる、どのような影響を与えているとお感じになるか、それからそのニューウェーブのようなものの邦画を何かお感じになることがありますでしょうか。これは全世界でもあるいは東洋中国や台湾でもいい結構です。Oui, c'est évidemment plusieurs questions. Je vais essayer de répondre succinctement. Évidemment, très vite après qu'on ait fait ce film avec Hou Xiaoxian, la situation économique du cinéma taïwanais a beaucoup changé, dans le sens où il y a eu beaucoup moins d'aide de l'État, et où, d'une certaine façon, les possibilités, les potentialités qui avaient été celles de cette première génération du nouveau cinéma taïwanais se sont un peu taries. C'est-à-dire après une génération de cinéastes qui sont ceux dont on a parlé et auxquels on pourrait ajouter Tsai Ing-liang, il n'y a pas vraiment eu de relève dans le cinéma taïwanais, pour des raisons qui sont aussi en effet des raisons économiques, dans le sens où le cinéma taïwanais était protégé par un système de quotas qui imposait l'existence d'un cinéma taïwanais en laissant un espace dans la distribution à ce cinéma-là. Aujourd'hui, ce que raconte d'ailleurs le film, c'est que les choses sont en train de changer parce que tout d'un coup, il n'y a plus d'espace dans les salles de cinéma pour la distribution des films taïwanais, et que ce sont des films internationaux, américains en l'occurrence, et hongkongais qui ont pris toute la place.
Et puis, beaucoup de temps a passé depuis, et donc évidemment, la situation dans le cinéma chinois a profondément changé avec l'ouverture du marché chinois. Et aujourd'hui, beaucoup de gens qui ont été essentiels à l'histoire du nouveau cinéma taïwanais sont relocalisés à Beijing. Par exemple, aujourd'hui, Chen Kuo-fu, que vous avez vu dans ce film, vit à Beijing et produit les films de Choi Hark, qui lui-même est hongkongais. Quelqu'un comme Peggy Chiao, qui était la coproductrice taïwanaise de ce film, vit entre Beijing et Taipei. Donc évidemment, tout ça a changé de façon très profonde. Et ça, c'est une histoire dont je n'ai pas été particulièrement le témoin, parce que moi, je faisais des films en Europe à cette époque-là, à ce moment-là. Et quant à savoir si l'économie du cinéma, la transformation de l'économie du cinéma mondial aujourd'hui à travers des financements qui viennent plus facilement de plateformes, ou en tout cas selon des circuits qui sont neufs, oui, ça change quelque chose pour moi, mais moi, fondamentalement, je ne crois pas que la nature de l'argent qu'on dépense pour faire du cinéma affecte de façon essentielle le cinéma. Ce que je veux dire par là, c'est que quand je fais un film, que ce film soit payé par Apple, Netflix ou Coca-Cola ou l'État français, ça ne change pas grand-chose en ce qui me concerne sur le tournage. そのですね、質問結構たくさんの質問が入っていたと思うんですけども、できるだけ簡単に答えようというふうに思います。実はですね、この放射線のポートレートの作品を撮った後からもですね、台湾映画をめぐるその経済的状況というのはかなり変化を遂げているんですね。この後もですね、台湾映画からのその助成金というのが随分と少なくなって、そういう台湾ニューウェーブのこの第一世代には持っていたその可能性っていうものがね、ちょっと枯れ尽きてしまったっていう、そういうふうな時代が訪れるわけです。その次の世代というのは在民寮とかですけれども、ですから台湾映画でこのホウ・シャオシンとかエドワード・ヤンの次のバトンを持たされた人たちで大きな監督たちが出てこなくなった。それはもちろん経済的な原因というのもあります。実は台湾映画というのは長らくですね、ポータ制度、台湾映画を配給どんだけのパーセンテージしなければならないという、そういうふうなポータ制度に守られていたところがあるんですけども、今はですね、そういうふうに映画館で、台湾映画をどんだけかけなければならないという、そういうふうなことも変わってきていて、映画館を席巻しているのは、いわゆるアメリカ映画であったり、香港映画であったりするわけですね。それはとりわけ顕著なのが、その中国映画が変化して、その市場を開放したというところからあると思います。そんなわけで、もっと具体的なことで言うと、その台湾で制作をしていた人たちがですね、北京の方に移っていくということがありますね。先ほど申し上げたそのチェン・ボーフも北京をベースにしてプロデューサーとして、香港の出身であるツイ・ハークをプロデュースしていたり、この作品の共同プロデューサーであったベキー・チャオもやはり香港と北京と台湾を行ったり来たりするというような感じで、そういうふうな深い、ちょっと根の深い変化っていうのがもう起きているということはこの作品以降あったんですね。ただ私自身はですね、ヨーロッパで作品を撮り続けていましたから、それに関しての、立ち会っていたわけではありません。ただ申し上げたいのは、やっぱり世界映画っていうのが経済的なものによって、新しいプラットフォームができたりですね、新しいその映画の配給の仕方っていうのがもちろん変わりつつありますけれども、私自身はですね、どういうふうなどこからの出資されたお金かっていうことが映画を変える、映画の質を変えるということはないというふうに思っているんですね。例えばそれがアップルであったり、ネットフリックスであったり、コカ・コーラであったり、あるいはフランス政府のお
お金であろうがなかろうが、それは全くその私たちが作る作品に影響を及ぼすことはないというふうに考えています。はい、それでは浅谷さんにもう一度。